Come on! Ayan! Para kadagiti nakikasang gasat idi Mayo 9 eleksyon. Para kadagiti napagasatan ken saan nga napagasatan. I-eleksyon ket nalpasen. Dagiti tattao ket nagdesisyone. Ammun dagiti nangabak. Uray dagiti awanan tigasa. Naragsak ti rupa. Dagiti daduma ngem tisika. Rupam ti dia maipinta. No sikatay nangabag agserbi ka tinasayaan. Ngem no sikat awanan tigasat lipate montak kinamalas. Naragsak ti rupa dagiti daduma ngem iska. Rupam ti dia maipinta. Ag-move on kan gayem iwak simon dayta sakit tinaken. Ingkan panunuten no kasano makatulong ka uray na abak ka. Ag-move on kan. Ayan, move on kadagitay awanan tigasat. Kadagay met nga napagasatan. Alakit tong palin nyo dagitin karkaryo. Tapno damit gunguna dagiti tattao nang ibutos kadagayo. No naabag ta manok mo awatem asipo puso. Numanok mo met inangabak iawis mo nga roti panagramba. Naragsak ti rupa dagiti daduma ngem tiska. Rupam ti dia maipinta. Yeah, ngem tiska. Rupam ti dia maipinta. Once more, ngem tiska. Rupam ti dia maipinta. Ayan, bato-bato sa langit ang tamaan, sana'y huwag magalit.